Rat, eyes, rat, eyes, rat, eyes, rat. Don't distort what you say. Rat, we're gonna rat, you don't want me to kill. The store would have been. We're gonna get revenge. You will know what it. Dalam banyak hal, Black Flag adalah band hardcore punk Los Angeles yang definitif. Meskipun musik mereka bermain-main dengan heavy metal dan eksperimental kebisingan dan jazz lebih dari kebanyakan band hardcore, mereka mendefinisikan citra dan estetika. Melalui tur tanpa henti, band ini mengembangkan skene punk underground Amerika setiap tahun. Black Flag dimainkan di setiap wilayah AS, yang mempengaruhi banyak band. Meskipun karir rekaman mereka terhambat oleh tuntutan hukum yang menguras tenaga yang diikuti oleh aliran rekaman independen yang tampaknya tak ada habisnya, Black Flag tidak diragukan lagi adalah salah satu band post-punk Amerika yang paling berpengaruh. 1,5 dekade penuh sebelum perpaduan punk dan metal menjadi populer, Black Flag menciptakan campuran yang ganas, yaitu edgy dan ironis antara estetika underground dan metal yang menggetarkan hati. Lirik mereka menyinggung kritik sosial dan sudut pandang politik, tetapi semuanya disampaikan sebagai kemarahan yang mendidih, sinis, yang terkadang sangat lucu. Lebih jauh Black Flag menunjukkan kecintaan pada bohemia, baik dalam hal eksperimen musik dan kecintaan pada puisi yang menegaskan kembali akar underground band dan mencegahnya menjadi grup heavy metal. Dan tidak peduli siapa yang ada di band selama bertahun-tahun, line up berubah berkali-kali karena nama Black Flag dan logo 4 bar menjadi institusi punk. Black Flag dibentuk pada tahun 1977, oleh Greg Ginn yang merupakan lulusan UCLA. Ginn membentuk band dengan Chuck Dukowski, lalu mereka segera menambahkan drummer Brian McDowell dan vokalis Kate Morris. Pada saat yang sama, Ginn dan Dukowski membentuk label rekaman independen yang diberi nama SST, yang merilis EP pertama band berjudul Nervous Breakdown, pada tahun 1978. Morris dan McDowell berangkat pada tahun berikutnya. Morris melanjutkan untuk membentuk Circle Jerks dan mereka masing-masing diganti dengan Chavo Pederas dan Robo. Dengan dirilisnya lagu Jealous Again tahun 1980-an, Black Flag mulai melakukan tur ke AS tanpa henti dan membangun sejumlah dedikasi dari penggemar. Setelah rilis Jealous Again, Pederas meninggalkan grup dan digantikan oleh Des Cadena. Namun Cadena lebih suka bermain gitar, dan transisinya ke instrumen itu pada tahun 1981 memberi grup suara yang lebih berat. Lalu penggantinya pada vokal adalah Henry Rollins, yang merupakan seorang penggemar Washington DC yang melompat ke atas panggung untuk bernyanyi bersama band selama pertunjukan di New York. Awal tahun 1981, Black Flag menandatangani kontrak rekaman dengan Unicorn Records, sebuah anak perusahaan MCA. Band ini membawakan album full-length pertama mereka berjudul Damaget kepada Unicorn, tetapi label menolak untuk merilis rekaman tersebut dengan alasan konten musiknya terlalu berbahaya dan vulgar. Kemudian tanpa gentar Ginn merilis album di SST Records miliknya sendiri. Setelah dirilis album ini menerima pujian kritis yang cukup besar. Segera setelah muncul di rak toko kaset, Unicorn menggugat bendera hitam dan SST atas rilis rusak. Selama 2 tahun berikutnya band ini dilarang menggunakan nama Black Flag atau logo mereka pada rekaman apapun. Selama waktu itu grup tersebut melanjutkan tur, dan secara diam-diam merilis Everything Went Black, sebuah retrospektif album ganda yang tidak menyebutkan band, meskipun mencantumkan nama-nama anggota di sampul depan. Perselisihan berakhir pada tahun 1983, ketika Unicorn bangkrut dan hak atas nama dan logo bendera hitam dikembalikan ke band. Seolah-olah untuk menebus waktu yang hilang, Black Flag menjadi sangat produktif ketika kembali merekam pada tahun 1984. Sebuah versi baru dari grup yang menampilkan Ginn pada gitar dan bass, yang terakhir dikreditkan ke nama samarannya yaitu Dale Nixon. Kemudian Rollins dan drummer Bill Stevenson merekam album My War dan Family Man. Setelah kedua album tersebut direkam, grup tersebut menambahkan basis bernama Kira Roessler dan memotong Slip It In, yang merupakan album resmi ketiganya pada tahun 1984. Selain ketiga album tersebut, Black Flag merilis Live 84 hanya kaset dan kompilasi The First 4 Years pada tahun 1984, serta menerbitkan kembali Everything Went Black dengan semua kredit yang dipulihkan.
Kecepatan tur dan rekaman grup tidak melambat pada tahun 1985. Mereka merilis 3 rekaman yaitu Loose Knot, The Process of Weeding Out, dan In My Head. Lalu pada akhir tahun, Anthony Martinez menggantikan Stephenson pada drum, dan untuk tur grup tahun 1986 untuk mendukung album Life Was God, Chel Revuelta mengambil alih Roesler pada bass. Pada musim gugur 1986, Gin membubarkan band. Lalu dia merekam 2 album dengan Gone yang lebih eksperimental, tetapi dia berkonsentrasi menjalankan SST Records yang telah menjadi salah satu label independen Amerika paling penting pada masa itu. Pada saat Black Flag bubar, SST telah merilis album oleh band-band seperti Husker Du, The Minutemen, Meat Puppets, dan Sonic Youth. Untuk sebagian besar akhir 80-an, Gin pensiun dari pertunjukan dan memilih untuk mengoperasikan SST sebagai gantinya selama ini. Label merilis rekaman pertama dari band-band seperti Soundgarden, Dinosaur Junior, dan Screaming Trees. Gin kembali ke musik pada tahun 1993, dan merilis album solo di label rekaman barunya yaitu Cruise, dan selama 20 tahun berikutnya ia akan merilis puluhan album. 24 lagu Black Flag untuk menguntungkan 3 Memphis Barat. Setelah bubarnya Black Flag, Henry Rollins membentuk Rollins Band. Lalu selama sisa tahun 80-an, ia merilis musik yang direkam dengan Rollins Band di berbagai label, serta rekaman kata yang diucapkan secara solo dan menjadi salah satu tokoh musik alternatif yang paling dikenal. Pada tahun 1994, Rollins menerbitkan Get in the Fun, merupakan sebuah memoir tentang tahun-tahunnya di Black Flag dan kesuksesan buku tersebut membantu memicu minat yang lebih besar pada warisan band. Sementara Gin dan Rollins menolak untuk menampilkan musik Black Flag selama bertahun-tahun. Rollins membuat pengecualian untuk album keuntungan tahun 2002, berjudul Rise Above, koleksi sampul Black Flag dengan vokalis tamu yang mengumpulkan uang untuk pembelaan hukum West Memphis 3, 3 pemuda yang salah dituduh melakukan pembunuhan. Rollins Band mendukung perilisan ini dengan tur amal, dengan Rollins dan Kate Morris menyanyikan lagu-lagu paling terkenal dari Black Flag. Pada tahun 2003, Gin secara singkat menghidupkan kembali band untuk 3 pertunjukan untuk memberi manfaat bagi organisasi penyelamat kucing, meskipun banyak penggemar kecewa karena hanya Robo, Cadena, dan Revuelta yang muncul dari formasi sebelumnya. Kemudian pada akhir 2011, sebagai bagian dari perayaan 30 tahun anniversary untuk perusahaan promosi konser California Golden Voice, Kate Morris, Chuck Dukowski, dan Bill Stevenson bergabung dengan Stephen Egerton untuk memainkan satu set pendek lagu-lagu Black Flag awal. Respon terhadap penampilan dadakan tersebut begitu kuat sehingga mereka berempat mengadakan tur konser pada tahun 2013, dengan Des Cadena bergabung dengan grup yang sekarang dikenal sebagai Flag. Sekitar waktu yang sama Flag mengumumkan tur mereka, lalu Greg Ginn mengungkapkan dia membentuk kembali Black Flag untuk serangkaian pertunjukan dan album baru dengan Ron Reyes kembali sebagai vokalis dan Gregory Moore, yang telah mengerjakan solo Ginn. Black Flag yang dibentuk kembali merilis What The pada akhir 2013, kira-kira 2 bulan setelah hakim memutuskan Ginn dalam gugatan pelanggaran merek dagang yang dia ajukan terhadap anggota Flag.